Moien, ech sinn d'Anne Nickels, ech gehéieren zur Famill Nickels, déi säit 160 Joer de Familljebetrib Namur féieren. Dëst Joer si mer 160 Joer an elo weise mer iech weider d'Chocolaterie, wéi all de Schokola gemaach gëtt an d'Knippecher. Also ech hunn och eng Lieblingsknippchen an dat ass ganz kloer d'Truffe parisienne. Dat ass mat enger schwaarzer Ganache dran an déi ass esou saupoudrée. Leider hu mer déi net ëmmer, mee mir hunn awer ganz vill aner Ganachen, déi ganz no dru kommen, wéi d'Rialto oder d'Dame Blanche an dat ass immens. Jo, elo weise mer iech d'Orangetten, wéi déi gezappt ginn an wéi déi gemaach ginn. Dat ass och ëmmer ganz interessant, fir an engem gewësse Moment hu mer am Buttek lauter Orangen ouni Schuelen, well mer déi Schuele brauchen, fir anzeleeë fir d'Orangetten. An da maache mer aus den Orangen ëmmer de Jus d'orange pressé, dee iwwreg bleift. An hei gesitt der d'Tanja, wat se zappt an dann ginn se fäerdeg gemaach. Jo, an d'Tanja, wéi der gesitt, mécht ganz vill bei ons, moolt och elo schonn d'Ouschterhuesen, well mer elo direkt mussen ufänken, soss gi mer nimools fäerdeg mat allem, wat mer mussen nach preparéiere fir Ouschteren. An dat geet ganz schnell. An Schockela ass fir ons awer immens wichteg. Schockela, Figurinen an och Knippecher, dat hu mer ëmmer gäre gehat an ouni Schockela geet et net. Dat ass dat Wichtegst. Den Letzshop, dat ass eng ganz flott Plattform fir ze verkafen, wou mer am Fong scho ganz laang, mir na mir ganz laang mat dobäi sinn. Awer seit dem Covid, seit dem Ufank vum Covid huet dat immens ugezunn. Bon, mir hunn do och scho vill, vill méi Produiten drop gesat an och elo dono verkafe mir awer reegelméisseg a vill Saachen do drop.